Bhfuil bhí sríomh scéalaíocht in ní sin an céad scríomh gar scéalta hena bhí cnúsach an gnáir an grá riamhacha gom a bhadahain agus bíon rudí agsúla scríomh gom. Well sin an dair leabhar tá scríomh gom agus pádra go Duinnín fear an Chlár ina Bleachtaire. Ar nóig ní bheadh sé puint ástastocha am rud gur hiic sé gur le de leabhar annach tásúla gom nachhuiiste é. Well is tócha nach choléine going chur nábhar ar Chlár í an Duinnínig nach duine Bleachtareacht a fechan Sceilg siar glanúint cosán éigeanna legan sé rúndíomhrach éigeanna legan sé amach léimtear leathnach a chéile. Svéid sin, cinnte is Bleachtareacht a bhíon arsúla fo Chlár í Lorg na bhocail, Sa chéad leabhar réiteach sé feibanna agsúla fut na hÉireann. So dar leabhar ar chuma éigean tógann sé níos fuide uig na feibanna a réiteach anis na mar a thug sé sa chéad leabhar, so áitir a beidir 7-8 cinn de scéalta sa chéad leabhar ní nach beidir níor chóirigh méid a 5 cinn 6 cinn de scéalta sa dara cheann. Agus pe rud a hagan isteach mo cheann lena mé. Ní léon solúntacht a baint leos písí seafáid iad agus tá míle fáilte a daoine botún aimimsú agus iad chu cum mar ní bhí mé gur bheith laiiciú ní lenach saolaíocht na linne agus cuman a féringe a chur a rudí agus é níringe a bheith an. Lisa go mar sé riomh bars, chumé go páras agus chumé an cógáil matematicóirí é. Agus fíor greibh spéise bhataigh agus greibh céim sa bhataigh agus mar sin de, so fíorne agus breag i dteanta chéile. Ceapan go gáil go meach túair méigeanna go a flota ag an tús, túair mo go cad a tharlóig. Ach an sin mar a haon tú na ró sin tuach ag fás ar na charactéirí agus chuir tú aithne ortha agus beidir go bhaid túach nach néanach a lehéid seo do chuine a lehéid sin de gníomh, so caiith tú casa chuirteach sa flota chun beidir an chúis go néanach sé é a reisiú nó beidir casa eile ar fad a chuir de flota. So ní bhíon éonrad neamhspleach ar éonrad eile. Bhí na charactéirí ag spríonn sin leis an túram go bhfuil séthar an scríbhneoire a bheas agus beidir dimension éigean go mbeadh na charactéirí in anna lehéid dhéanamh. An bhanríon bes agus gosaí gan béon scríbhméid sin i bart leis an Ealaíon tóir ríbó uaireanta tháinig na pictúirí chun tosa gar an scéil agus uaireanta tháinig an scéil chun tosa gar na pictúirí. Ní dul an gros a scríb de fáistí in áír a bhí scríb do chuoine cosúla héin go beidir gur páistí muid beidir go dtíine fásta muid nó beidir gomuid áté gan idir an dá fuircin. Ní hálíim gohfuil pobl leoireachta gan beidir níos le Dublr.com go méid leanú fegéigen ar na daine bhain taine was an saothar agus bhíonn sé dom bheith scríb do chuoine tar aithne gom agus bíon cadic daine eile bheith cooléisteach nach sin a bhí ní bheith géirí nach néistóis leach. Bíon tú a caiinte de phobal féinú leathéanú le do bhaintear féin agus in níos sin. Ní éachim go léine bheith ar muid ar ma héthar a bheith scríb a bheith eistre go béirle tá go leor sa féirle ann agus fannig bhfuilistí tóirní a mím compórtacham.